Adiós malos olores. Tu nevera limpia y fresca. Con esto, ¿tu nevera huele mal aunque la limpies? Te traigo un truco casero para que quede limpia, reluciente y con un olor siempre fresco. Ingredientes: media taza de bicarbonato de sodio, media taza de vinagre blanco, unas gotas de limón o esencia de vainilla. Preparación y uso. 1. En un recipiente mezcla el vinagre con el bicarbonato hasta que haga espuma. 2. Usa esta mezcla para limpiar repisas y paredes internas de la nevera. 3. Luego coloca un pequeño vaso con bicarbonato y unas gotas de limón o esencia de vainilla en una esquina. ¿Qué logras con esto? El vinagre y el bicarbonato eliminan grasa y bacterias. El bicarbonato absorbe olores desagradables. El limón o la vainilla dejan un aroma fresco y natural. Así tendrás una nevera limpia, reluciente y con olor delicioso todos los días. Sígueme y suscríbete a mi canal para descubrir más secretos. Aquí en Remedios y Salud Veraz que transforman tu vida.